Nā reira, he maha ngā hui nui a te Māori e whakakorehia ana, e whakatārewahia ana rānei nā te horapa haeretanga o te mate karauna puta noa i te ao. Kei te whiriwhirihia tonutia me aha ngā whakataetae kapa haka ā-rohe e toe ana, ā, kua whakakorengia te hui ahurei a Tūhoe. E mōhio ai tātou ki ngā whakamahukitanga o te wā, me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean. Te Ōkiwa! Scotty, Kua ūhia ngā tīnitanga, ngā panonitanga me ngā whakakoretanga ki runga i ngā hui nui taioreore koni atu i te 500 tāngata te rahi. Heoi nō te pō Rāmana ai te whakatau a te komiti whakahaere i te whakataetae ā-rohe o Te Tai Tokerau ka haere tonu tā rātou whakataetae hei ā tērā mutunga wiki. Heoi, tērā tērā, ki te wāhi ki te hui ahurei a Ngāi Tūhoe mō tēnei wā tonu, ka hikina tonutia. Te hui ahurei a Tūhoe, te kaitō mai i te iwi. Engari kua mana te kōrero ka kore he ahurei i tēnei tau. He take uaua tēnei ki te whakakore, ā, engari ko te hauora o te iwi te mea nui. Nā te Pirimia tonu te whakatau ka aukatia ngā huinga tāngata koni atu i te 500 tāngata te rahi. Ka mutu ko te reanga kaumātua kei te pari o Mānukanuka. I roto i ngā ahurei, me kī, ka rima ka huri ki muri, e manaaki nuitia ana ngā kaumātua e te ahurei. Engari ahakoa tērā, ko ngā kaumātua ngā mea ka patua nuitia, ka mutu ka patua wawetia e te mate urutā Karauna. Nō reira, mō ngā kaumātua kei te koa katoa au, kua whakakorea. Āpiti atu he wā anō tēnei kia whītiki ai ngā komiti o te Ahurei ki te wānanga i te kāinga rua o te kaupapa. He hiki tēnei i te Ahurei mō tētahi atu wā. I te tau e tū mai nei, ko te 50 tau o te Ahurei, he pai tonu kia karangatia anō te Ahurei ki roto o te Waimana inā hipa te te urutā Karauna nei, ā, i te tau e tū mai nei hei whakanui i te 50 tau o Te Ahurei a Tūhoe. Mai te rohe pōtae ki te Tai Tokerau, kāore a Tūmatawhānui mā e whakaaetia heoi ka tū tonu ngā kapa, ki te hunga whakawā, ki ngā kāmera anō hoki. E āhua tōtara wāhi rua ana i tēnei wā i te mea e mōhio ana ngā whakapaunga kaha kua oti i ngā, i ngā kapa katoa, ā, Engari e whakaaro nui ana ki te hauora o te tangata, ā, ki a mātou koira te tuatahitanga. He kaihaka hoki a Ihimaera mō te kapa haka o Puangarua, he tūtakarerewa ana i te nui o ngā hāora kua whakapaua ki te whakarite. Ki te tango au taku pōtae, ā, komiti me te whakamau i taku pōtae kai haka, he rerekē tēnei, um, tēnei āhuatanga, engari me whakaaro nui tātou ki te oranga o te tangata, ka tahi, ka rua, ki ēnei wāhi iti pēnei i a Whangarei, ā, ki Te Tai Tokerau, ā, kotahi noa te hohipera o reira. Hei tāna me pēhea tā rātou whakahihiri i te korenga o te minenga. E whakaaro ana ki ngā kaiwhakawā, E āhei ana rātou te pakipaki, te aha? Aua. Me te wero ki te Poari Matua o Te Matatini. Me pehea tā tātou whaka, koke whakamua ki te kore a Te Matatini e, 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 e puta i ētahi whakatau, um, well, i tēnei wā, hei aha ngā whakataetae ā-rohe. Um, nō reira, āe, uh, taihoa ake kia rongo kōrero mai i a rātou. I te horapa haeretanga o te mate urutā kāore e kore ka hiki, ka whakakorea rānei ngā kaupapa huhua e kainamu mai nei. Te Okiwa, kāre anō ngā whakataetae kapa haka ā-rohe o te Waka o Aotea me te rohe o Te Tai Rāwhiti kia tū noa, arā atu anō hoki ētahi hui Māori nui kāre anō kia tū i tēnei wā nei. He aha ngā kōrero o te wā mō ēnei hui nui kei mua i te aroaro? I whakapā atu ahau ki ērā komiti heoi kotahi anake te māngai kua whakahoki kōrero mai ki a mātou o Te Karere, ā, kua whakahoki kōrero mai ko te komiti o Aotea Waka me tā rātou kī taurangi, tā rātou whakahau, ka haere tonu tā rātou whakataetae hei ēnei rangi whakamutua e kainamu mai nei, heoi hei te, hei muri i te ono karaka i te pō nei ka puta i a rātou he whakahautanga ōkawa kia mōhio ai te tūmatawhānui he aha te aha. Scotty. Mihi atu ana ki a koe e te rangatira Te Okiwa, tēnā koe i ēnā whakamārama.